Caras soras, cars frars, mes cars affons, a vus tuts in cordial beinvegni. Jeu vegn buca schar anavos vus sco orfens, mobein tuornel tier vus. Quels plaids fraterns cloma Jesus Cristus a nus sco consolaziun en quella pandemia. Lein dir da cuminonza enten num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. Amen. Grazia da Cristus, il victur da Pastgas, seigi cun vus e cun tiu spert. Nus cantein la numera 12 in. Nus s'endisain plaunsiu vidlunder che corona ha aunc adina ina gronda pussonza. Mo aunc pli pussenta ei nossa bunaveglia da proteger in l'auter e da buca far donn. Quei gartegia a nus adina meglier. Leu nua che quei ei buca gartegia, confidein nus quei alla misericordia da Diu. Lein clamar tier Jesus Cristus. Lai buca anavos nus sco orfens, Segner, pren puccau. Tiu spert fetschi nus attents e ferms, Cristus pren puccau. Tiu spert meini nus tras quei temps, Segner, pren puccau. Jesus Cristus di: Jeu sun en miu Bab, vus essas en mei, e jeu sun en vus ussa ed en tutta perpetnadad. Amen. Nus cantein 341. Amen. Stress perquai ch'els han entras il virus piars carstgauns ch'els carezavan. Perquai che lur carezai ein vegni sutrai senza lur accumpignament. Quei fa mal a cor ed olma. Dai sustegn a tuts ch'ein en tema pervia dils malsauns e ston star sin distanza per seproteger dalla malsogna contagiusa. Schenghegia a tut quels che han quitaus pervia dalla situaziun malguessa en economia e lavur, speronza e fidonza. Entras Cristus nies Signur. Amen. Lecziun ord ils Fatgs dils apostels. Lezs dis ei Filip vegnius giu el marcau principal dalla Samaria ed ha perdegau leu il Cristus. Tut il pievel tedlava cun attenziun ils plaids da Filip, vesend las miraclas ch'el fageva. Pertgei ord da bia malspirtai sortevan ils spirts malmunds, grind e burlend. Era bia scherai e struptschai vegnevan medegai. E gronda legria ei serasada en lez marcau. Cura ch'ils apostels a Jerusalem han udiu che Samaria hagi acceptau il plaid da Diu, han ei termess Pieder e Gion tier els. Quels ein vegni giu Samaria ed han urau per els, sinaquei ch'els retscheivan il Spert Sogn. El fuva numnadamein vegnius or da negin dad els. Els eran mo battegiai el num dil Segner Jesus. Lu han ei imponiu ils mauns ad els ed els han retschiert il Spert Sogn. Plaid dil Diu vivent. Engraziament a Diu. Nus cantein la numera 14, tut las treis strofas. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Segner cun vus. Or digl Evangeli tenor Son Gion. Da siu temps ha Jesus detg a ses giuvnals: Sche vus carezeis mei, vegnis vus a tener mes camondaments. Jeu vegn a rugar il Bab ed el vegn a dar a vus in auter gidonter, per ch'el resti adina cun vus. Igl ei il spert dalla verdad ch'il mund sa buca retscheiver, perquai ch'el vesa buc el ed enconuscha buc el. Vus enconuscheis el, perquai ch'el resta cun vus e vegn ad esser en vus. Jeu vegn buca schar anavos vus sco orfens, mobein tuornel tier vus. Mo aunc cuort temps ed il mund vesa buc pli mei. Vus denton veseis mei, perquai che jeu vivel e perquai che era vus vegnis a viver. Gliez di vegnis vus a vegnir pertscharts che jeu sun en miu Bab e vus en mei e jeu en vus. Tgi che ha mes camondaments ed observa els, quel eis ei che careza mei. E tgi che careza mei, vegn era a vegnir carezaus da miu Bab, e jeu vegn a carezar el e semanifestar ad el. Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Lauda a ti, Cristus. Cara cuminonza, dumignein nus quai d'evitar ina ulteriura unda d'infecziuns. Ils ins dian, nus mein entuorn memia luc in cun l'auter, il virus ha memia bia pusseivladads da sederasar. Per ils auters tonschen ils schluccaments buc. Els han tema per lur lavur e futur. Nus fagein atras il cumbat entuorn il lockdown. Serrar giu tut e schluccar. Puspei schar aschi bia libertad sco pusseivel. Dumignein nus quai? D'evitar ina ulteriura unda d'infecziuns. Nus dumignein quai, sche nus agin el spert dalla lecziun dad oz. La carezia da Cristus consista concret el tener ils condaments, pia surtut ella carezia proximala. La forza leutier vegn regalada a nus entras il Spert che vegn ad esser nies assistent. Jesus raquenta oz da siu cumiau. El vegn lu denton buc ad esser presents pli corporalmein, mo el ei buc persuls ses giuvnals. El empermetta ad els da dar in agid, per ch'els encorschien tuttina sia nova preschientscha. Suenter sia levada dils morts tarmetta Cristus quei spert. El ha sia derivonza en Dieus, il Bab da Jesus. Quei la carezia. Ei ha dau tier nus bia figuras che han vuliu gidar ni spindrar. Davos quei stat tschunc l'experientscha. Nus carstgauns duvrein gidondas en nossa veta, malgrad las massa pusseivladads d'agid che nus vein daferton gudignau vitier ni scaffiu sez. Lein engraziar a tut quels che prenden il sforz sin sesez per proteger auters en ils spitals ed en las casas per attempai, en las stizuns, scolas ni sin via ed alla polizia. En ils fatgs dils apostels udin nus, tut il pievel tedlava cun attenziun ils plaids da Filip. Filip dat ozildi, quei ein tuts e tuttas che regordan adina puspei nus, che nus havein ina gronda responsabladad in per l'auter, gest en quei temps. Ge, nus stuein unanimamein da bregia da star sin distanza, da restrenscher ils contacts socials, de proteger in l'auter entras ina buna higiena. Quei ei nossa responsabladad sco cristians. Dad ir entuorn in cun l'auter en moda mudesta e cun respect, aschia sco la lecziun muossa a nus. Pertgei nus vivin ord il spert da Diu che confida a nus in a l'auter, sco frars e soras ch'ein sin viadi atras quei temps cun il pensum, gidai in l'auter en miu spert. Protegi in l'auter sco mia famiglia. Vivi cun plascher, era sche vossa veta vesa ora tut auter ch'igl onn vargau. Mo sefidai, vus essas en mei ed jeu en vus. Sin mei vies Diu san ins sefidar. Pertgei vus carstgauns essen atgnamein corona, la cruna dalla scaffiziun, la quala negin virus in quest mund sa la fin, fin finala destruir. Perquei che quei mund mintgin e mintgina da vus essas confidai a mi, a mi, vies frar Jesus Cristus, ch'accumpogna vus tochen ch'era vus essas per adina a casa tier il Bab. Dumignein nus quei? Ge, quei dumogna mintgin e mintgina da nus, sche nus essen attents a haver in fidonza, che Jesus cun igl agid dil Sogn Spert gida nus. Pertgei Jesus empermetta: Jeu sun cun vus tut ils dis tochen alla fin dil mund. Ludaus sei Jesus Cristus, Semper sei ludaus. Nus cantein la numera 402. Amen. Nus murin per viver. Nus vivin per sereglar ad auters e per retscheiver quai ch'ils auters san esser per nus. Oz festivein nus il survetsch divin per Nazi e fra Gion Fidel Tenna, Ludivina e Gion Giusep Camartin Cadurisch, Laurencia Maissen Caviezel, Paulina Na Capaul, Maria Barla Livers e Sigisbert Cavegn, Giachen Giusep e Maria Catrina Albrecht Friberg. Segner, dai ad els il ruaus perpeten e la glisch perpetna sclareschi ad els. Els ruaussien cun tut nos defuncts, o Diu, en tia pasch. Amen. Jesus empermetta als ses il spert da verdad e carezia. Cun agid da quei spert urein nus en tutta miserias plein speronza tier Diu. Termetta tiu spert tier tut quels che portan quels gis responsabladad per la sanadad ed il beinstar da lur pievels. Rinforza ils reconvalescents da corona e lai percorscher els plein engraziament, finalmein sun jeu sauns. Dieus, termetta nus tiu spert. Nus rugain tei, exauda nus. Nus urein per tut quels carstgauns ch'ei malsegirs, umens e dunnas che teman per lur futur, per tut quels che han lavur cuorta e per ils dischoccupai, quels che han piars la plazza en quei temps malguis, per ils interprendiders che han stuiu serrar lur fatschentas, per tut quels che ston luvrar sut schliatas cundiziuns. Dieus, termetta nus tiu spert. Nus rugain tei, exauda nus. Nus urein per tut quels che lavuran ella tgira, els spitals, las casas d'attempai e las casas per carstgauns impedi. Per quels carstgauns che semettan en gi per gi pil beinstar dad auters e da quels carstgauns confidai ad els. Accumpogna ils perscrutaders e gida els ad anflar buna medischina che gida per che nus tuts saveien dir: finalmein datti agid. Dieus, termetta nus tiu spert. Nus rugain tei, exauda nus. Nus patertgein vid tut ils scolars e scolaras, las scolastas ed ils scolasts, per tut quels che ston s'endisar puspei vid in niev mintgadi, per tut quels affons ch'ein vinavon a casa vid emprender e per lur geniturs che han quitau e segidan cun els. Dieus, termetta nus tiu spert. Nus rugain tei, exauda nus. Nus urein per la populaziun en Israel e sia nova regenza, per tut quels che s'engaschan per ina schligiaziun pascheivla en tiara sontga. Termetta tiu spert a tut quels che portan la responsabladad per ina convivenza en pasch denter tut ils pievels e naziuns, surtut er pils carstgauns ell'Ucraina, la Siria ed il Sudan. Dieus, termetta nus tiu spert. Nus rugain tei, exauda nus. Bien Diu, ti tarmettas tiu spert da consolaziun e speronza a tut quels che rogan tier tei. Perquei engraziain nus oz ed adina ed en perpeten. Amen. Benediu seias ti, Segner Diu digl univers, pertgei da tia buontad. soras e frars, che mia e voss'unfrenda davendi plascheivla a Diu, il Bab tutpussent. Il Segner retscheiva l'unfrenda da tes mauns en laud e gloria per nies salit e per salit. Accepta, Segner, quests duns che nus offerin a ti en quei temps da prighel e lai daventar el per nus ina fontauna da migliurament e da pasch. Perquei rughein nus entras Cristus, nies Signur. Amen. Il Segner cun vus. Alzai ils cors. Lein engraziar al Segner nies Diu. Nus engraziain a ti, Bab fidaivel e misericordaivel per Jesus, tiu Fegl, nies Signur e nies Fra. Less ha surtut carezau ils paupers e malsauns, el ha encuretg ils starschai e pucconts ed ha era leventau morts a veta nova. Per quella carezia engraziain nus a ti, sogn Bab, entras el tiu Fegl, nies Segner, Jesus Cristus. Nus accordain cun il cant dils aunghels e confessain per laud da tia gloria. Nus cantein 237. Veramein sogns eis ti, Segner, ti eis la fontauna da tutta sontgadad. Perquei rugain nus tei, tarmetta tiu Spert sur quest duns e sanctifichescha els, per ch'els daventien per nus il tgierp ed il saung da nies Segner Jesus Cristus. La notg che Jesus ei vegnius tradius ha el priu il paun e plidau igl engraziament. El ha rut il paun e dau quel als giuvnals schend: Prendai e magliai tuts da quel. Quei ei miu tgierp che vegn daus vi per vus. Aschia ha Jesus era priu il calisch en ses mauns, ha puspei engraziau e benediu, purschiu el als giuvnals e detg: Prendai e buei tuts orda quel. Quei ei il calisch dalla nova e perpetna ligia, miu saung che vegn spons per vus e per tuts en remischun dils puccaus. Fagiai quei en memoria da mei. Quei ei il grond misteri da nossa cardientscha. Segner, Nus annunziein tia mort e confessein tia levada. Segner, seregurdond dalla mort e levada da tiu Fegl, unfrin nus a ti cheu il paun dalla veta ed il calisch dil salit. Nus engraziain che nus astgain esser tes, che nus astgain star sco cristifideivels avon tia fatscha e survir a ti. Benedescha, Segner, ed enfirma ils menaders e mussaders, las gidondras ed ils gidonders da tias baselgias. Nies papa Francestg, administratur, uestg Pieder e tut quels che surveschan a ti cun cor sincer. Fai che la cuminonza da tiu pievel enconuschi ils segns dil temps e davendi pli e pli fideivla agl evangeli. Seregorda, Segner, era da nossas soras e nos frars ch'ein morts cun la speronza dalla levada. A tia buontad recumandein nus oz oravontut nos defuncts. Nazi, John Fidel, Ludivina e John Giusep, Laurencia, Paulina, Maria Barla, Sigisbert, Giachen Giusep e Maria Catrina. Seregorda dils defuncts che han en lur veta encuretg tei ed han cartiu en tia misericordia. Lai sclarir su dad els la glisch da tia fatscha. Bab, pren puccau da nus tuts, dai era a nus beada sort ella veta perpetna ensemen cun Maria, mumma da Diu, sogn Giusep cun ils apostels e marters e tut ils sogns che ti has carezau d'entschatta enneu. Cun lur agid lein era nus ludai e glorificar tei entras tiu Fegl Niessegner, Jesus Cristus. Entras el cun el ed enten el. Ei a ti Diu Bab tutpussent, ell'unitad dil Spert Sogn, tutta honur e gloria, uss ed en perpeten. Lein orar cun fidonza tier nies Bab en tschiel sco nies Segner ha mussau. Bab nos, qual che ti eis en tschiel, sogns vegn il num. Tiu reginavel vegni tier nus. Tia veglia davendi sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintgadi dai a nus oz. Perduna a nus nos puccaus, sco nus perdunein a nos culponts. E meina nus buc en embruament, mobein spendra nus dil mal. Spendra nus, Segner, da tut mal. Dai bundadeivlamein pasch en nos dis, per che nus pudeien entras tia misericordia adina esser libers da puccau e segirs da tuts embrugls, spitgond la beada speronza e la vegnida da nies Salvader Jesus. Pertgei tes ein il reginavel, tia la pussonza e la gloria semper. Proteger in l'auter, gidar in l'auter, procurar per pasch cun fidonza sin Diu. Quei ei nossa missiun. Quei ei tia nuviala. Jesus Cristus, ti dias a nus: Mia pasch ei cun vus. La pasch dil Segner seigi adina cun vus. E cun ti. Dai in a l'auter in segn da pasch. Tschut da Diu, ti prendas ils puccaus dil mund, pren puccau da nus. Tschut da Diu, che ti prendas davent ils puccaus dil mund, pren puccau da nus. Tschut da Diu, che ti prendas davent ils puccaus dil mund, dai a nus la pasch. Mirei il tschut da Diu che pren naven ils puccaus dil mund, beai quels ch'ein clamai alla tschavera dil tschut. Segner, jeu sun Ti vegnas sut miu tetg, di mo in plaid e mi'olma deventi sauna. Segner Jesus Cristus, ti es il paun dalla veta e la suletta vera vit. Jeu creiel che ti es veramein presents el sogn sacrament dall'eucaristia. Jeu enquerel tei. Jeu glorificheschel tei ed adurel tei. Damai che sai oz buca retscheiver tei el paun ed el vin consecrau, roghel jeu che ti vegnies tuttina en miu cor ed en mia olma, sinaquei ch'jeu seigi unius fermamein cun tei, entras tiu sogn Spert tutpussent e tutpresent. Lai retscheiver mei tei per vegnir nutrius da tei. Seigies per mei il manna el desiert, il paun dils aunghels duront miu viadi fetg terrester e human tras il temps. Possi l'uniun cun tei esser per mei sco in avongust dalla tschavera festiva divina, ina ga en tschiel, e consolaziun per mei ell'ura da mia mort. Perquei tut roghel jeu plein fidonza, Ti eis gie nossa veta, nossa pasch e nossa legria. Amen. Nus cantein la numera 190 tuttas strofas. Alleluia. Segner, da tiu maun havein nus retschiert la medischina per la veta perpetna. Lai condonscher nus entras quest sacrament la perfetga migliur per la veta celestiala. Quei rugain nus entras Jesus Cristus, nies Signur. Amen. Il Segner cun vus. Dieus il Tutpussent benedeschi vus, il Bab ed il Fegl ed il Spert Sogn. Amen. Mei è la pasch cun vus. Alleluia. Alleluia. Engraziament a Diu. Alleluia. Alleluia. Gievgia proxima festivain nus la fiasta d'Anzainza e la messa vegn transmessa sin la pagina della Plaiv. Cars amitgs, lein proteger in l'auter e lein sefidar dil bien spert da Diu. Lu vegnin nus bein tras quei temps. Stai sauns, stai ferms, stai ruasseivels. Nus dumignein quei. Jeu giavischel a vus ina biala dumengia ed ina buna jamna nova. Sin seveser.